Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واهده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وَخَرَ الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل dolalatin finnar Ma'asyar al-Muslimin Sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pertama-tama Marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kita kepadanya Atas segala karunia dan nikmat Yang sampai saat ini Yang sampai detik ini masih terus Allah subhanahu wa ta'ala curahkan dan berikan kepada kita Nikmat Islam Nikmat iman Umur dan kehidupan Semuanya itu datangnya dari Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian di hari yang mulia ini pula Marilah kita juga senantiasa mengirimkan salam dan salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Demikian pula salam dan salawat kepada keluarga-keluarga beliau Terutama kepada istri-istri beliau Salam dan salawat kepada sahabat-sahabat beliau Dan tidak lupa kepada seluruh umat Islam, kaum muslimin Yang setia meniti dan mengikuti petunjuk dan hidayah Yang beliau bawa sampai datangnya hari kiamat Ma'asyiral muslimin Sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Islam telah menyapa hidup kita. Islam telah menjadi keyakinan kita. Dan itulah agama yang mulia. Itulah agama yang satu-satunya Diridoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna indallahi al-Islam. Bahwa ad-din dalam makna yang umum yang satu-satunya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah Islam. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam satu sabda beliau beliau mengatakan qad aflaha man aslama. Beruntunglah mereka-mereka yang telah Allah pilihkan Islam itu sebagai ajaran hidupnya, sebagai pedoman hidupnya. Hadirin sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan segala kemuliaan Islam yang telah kita ketahui dan dia adalah nikmat yang terbesar yang telah Allah Subhanahu wa taala karuniakan kepada kita. Maka ada pertanyaan yang perlu untuk senantiasa kita hadirkan pada hati-hati kita, senantiasa kita hadirkan pada kehidupan kita. Yaitu pertanyaan bagaimana kita hidup untuk Islam? Pertanyaan Bagaimana kita hidup untuk Islam Hadirin sidang solat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu SWT Memberikan jawaban Pertanyaan Bagaimana kita hidup untuk Islam Maka itulah tema khutbah kita yang kita akan sampaikan pada Kesempatan khutbah yang mulia ini Ketika seseorang telah Allah subhanahu wa ta'ala muliakan dengan keislaman maka ada tanggung jawab yang harus dia laksanakan dalam kemuliaan dan keagungan tersebut yaitu bagaimana dia bisa menjadi seorang muslim bagaimana dia bisa hidup untuk islam Maka hadirin sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ada lima jawaban daripada pertanyaan bagaimana kita hidup untuk Islam. Jawaban yang pertama jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bahwa orang yang ingin hidup untuk Islam maka haruslah pernyataan tersebut dibarengi dengan pengetahuan akan yang namanya perbedaan antara hidup antara kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Seorang yang hidup untuk Islam maka dia harus mengetahui bagaimana perbedaan kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Kapan Seorang muslim salah memilih yang lebih dia utamakan daripada dua kehidupan tersebut maka perlu untuk kemudian diluruskan tentang pernyataan bahwa dia hidup untuk Islam Seseorang yang menyatakan bahwa dia hidup untuk Islam maka haruslah dia lebih mengedepankan kehidupan akhiratnya daripada kehidupan dunianya. Kalau sebaliknya, seorang yang telah menyatakan dia hidup untuk Islam, lalu dia lebih mengutamakan kehidupan dunianya, dia lebih capek untuk dunianya, dia lebih lelah untuk dunianya, dia tidak tidur untuk dunianya. Maka pada hakikatnya keislamannya itu perlu untuk diluruskan. Tapi ketika seseorang Seorang muslim dia lelah untuk Islam. Dia lelah untuk akhirat. Dia capek untuk akhirat. Dia berkorban untuk akhirat. Waktunya untuk akhirat. Maka inilah orang yang betul hidup untuk Islam. Hadirin sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah subhanahu wa ta'ala Memerintahkan kepada kita untuk mengejar dan mencari dunia Mencari akhirat Kita mengejar akhirat Kita mencari akhirat Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wa fima atakallahu daral akhirah Wa tansa nasibaka minad dunia Untuk akhirat kita diminta untuk bersungguh-sungguh Kita diminta untuk mengejarnya Kita diminta untuk mencarinya Adapun dunia Allah cuma mengatakan wala tansa dan jangan lupa untuk kehidupan duniamu. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita tentang perbedaan kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat yang pada kenyataannya lebih banyak orang yang hidup ridah untuk dunianya daripada untuk akhiratnya. Dan ini Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam Al-Qur'an Araditum bil hayati dunya minal akhirah wa mal hayatu dunya fil akhirati illa qalil. Kebanyakan manusia lebih rida untuk dunianya, lebih capek untuk dunianya, lebih lelah untuk dunianya. Sementara untuk akhiratnya dia tidak melakukan. Padahal Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan wa mal hayatu dunya fil akhirati illa qalil. Ketahuilah Kenikmatan yang kalian berlah karenanya capai yang kalian karenanya berkorban yang kalian karenanya untuk dunia kalau dibandingkan dengan akhirat kata Allah Subhanahu wa taala itu adalah sesuatu yang sangat sedikit dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman zalika mataul hayati dunia wa ma indallahi khairun wa abaqa demikianlah kenikmatan dunia yang kalian kejar yang kalian saling bermusuhan karenanya, yang kalian saling berperang karenanya. Adapun kehidupan akhirat kata Allah Subhanahu wa taala, wa khair. Dia adalah sesuatu yang terbaik wa abaq dan sesuatu yang kekal dan abadi. Kenikmatan dunia semuanya sirna. Bahkan kenikmatan yang ada pada tubuh kita ini jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala juga akan sirna. Masa muda kita yang kita berbangga dengannya juga akan sirna ketampanan, kecantikan semuanya akan sirna. Adapun yang Allah Subhanahu wa taala siapkan untuk kita di akhirat itu sesuatu yang khair dan sesuatu yang akan kekal abadi. Dalam hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Nabi kita mengatakan law kanati dunya tusawi indallahi janahal baudah masaqallahu kafiran syurbatama'in Kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, jika Allah sekiranya dunia ini memiliki nilai sama dengan satu sayap nyamuk, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan kepada orang kafir sekalipun cuma seteguk air. Ini yang pertama jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, jawaban daripada pertanyaan bagaimana kita hidup untuk Islam, maka orang yang hidup untuk Islam haruslah mengetahui akan ada ujian, akan ada cobaan, akan ada tantangan bahkan nyawa yang terkadang menjadi taruhannya. Sebagaimana yang telah dialami oleh saudara-saudara kita di India. Hari ini kita menyaksikan, kita mendengar bagaimana mereka ditindas, bagaimana rumah ibadah masjid dihancurkan, dibakar Itulah konsekuensi daripada keislaman seseorang. Dan ujian itu sesuatu yang pasti. Allah Subhanahu wa taala ketika memberikan kepada kita ujian, ketika memberikan kepada kita cobaan, ada hikmah di balik daripada semua ujian dan cobaan tersebut. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin wa akhbarakum. Dan sungguh kata Allah Subhanahu wa taala, kami akan menguji kalian karena keimanan kalian. Untuk apa? Untuk Allah Subhanahu wa taala bisa mengetahui siapa di antara kita yang betul-betul berjihad untuk Allah dan siapa yang di antara kita yang mampu bersabar dengan ujian tersebut. Dan suatu saat, suatu ketika Allah Subhanahu wa taala akan menyingkap rahasia di balik daripada pengorbanan kita tersebut Apakah benar ataukah salah apa yang telah kita korbankan dalam ujian yang telah kita alami tersebut? Dan sungguh kata Allah Subhanahu wa taala, "La nabluwannakum fi amwalikum wa anfusikum. Sungguh betul. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kalian ujian fi amwalikum pada harta kalian wa anfusikum pada jiwa-jiwa kalian. Allah betul akan menguji kita... ...karena keimanan kita... ...karena keislaman kita. Allah subhanahu wa ta'ala kembali mengingatkan kepada kita... ...wa nabunukum bishari wal khairi fitnah. Dan sungguh Allah subhanahu wa ta'ala... ...akan memberikan kepada kita ujian. Apakah itu ujian dalam bentuk keburukan? Ataukah ujian tersebut dalam bentuk yang baik? Sebagai apa? Sebagai fitnah. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala... Ahasiban nasu ayutraku ayakulu amanna wahum la yuftanun. Apakah orang-orang yang telah menyatakan keislamannya itu menyangka mereka dibiarkan begitu saja hidup dengan keislamannya, hidup dengan keimanannya tanpa kemudian mereka mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Ujian ini jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak akan berhenti sampai kita dimasukkan ke dalam tempat kita dikuburkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam satu sabda beliau beliau mengatakan wallazi nafsi biadihi la tazhabud dunya hatta yamurra rajul al qabr fayatamarra alaihi fayaqulu ya laitani kuntu makana sahiba hazal qabr kata nabi kita sallallahu alaihi wasallam demi jiwaku yang berada di tangannya tangan Allah subhanahu wa taala Dunia ini tidak akan pergi Dunia ini tidak akan hancur Dunia ini tidak akan sirna Sampai suatu, suatu saat, suatu ketika Ada seseorang yang melewati satu kuburan Kemudian dia sejenak merenung Tentang kuburan tersebut Kemudian setelah dia merenung Dia mengatakan Ya Laitani Alangkah indahnya Kalau saya yang berada di kuburan tersebut Disebabkan karena apa? Karena ujian dan fitnah Yang terkadang seorang muslim tidak mampu untuk bisa Menjalani ujian dan fitnah dan cobaan tersebut. Dan sesungguhnya ketika anda mendapatkan ujian, ketika anda mendapatkan cobaan, pada hakikatnya Allah Subhanahu Taala itu sebagai tanda cinta Allah Subhanahu Taala kepada anda. Bukankah Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam telah menyatakan dalam satu sabda beliau, "Iza ahaballahu kauman ibtalahum, faman rodiyah." falahu ridah wa man sakata falahu as -sakhut. kata nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahwa ketika Allah Subhanahu wa taala menginginkan kepada seseorang kebaikan maka Allah akan berikan kepadanya ujian kalau dia ridah maka Allah ridah kepadanya kalau dia ingkar murkah dengan ujian tersebut maka Allah Subhanahu wa taala juga akan murkah kepadanya Yang ketiga jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jawaban daripada pertanyaan bagaimana kita hidup untuk Islam? Bahwa seorang yang telah menyatakan dirinya hidup untuk Islam maka dia harus mengetahui tentang hakikat daripada Islam itu sendiri. Dan sebagaimana telah kita sampaikan pada awal khutbah kita Islam ini adalah sebuah kemuliaan untuk kita jemaah Jumat yang berbahagia Dia adalah nikmat terbesar Dia adalah nikmat yang telah Allah kumpulkan kepada kita Bukankah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Kul bifadlillahi wa birahmatihi Fabizalika falyafrahu Wahuwa khairun mimma yajma'un Katakan Bifadlillah Para ulama kita mengatakan Fadlullah di sini adalah Islam Wabirahmatihi Para ulama kita mengatakan rahmat Allah di sini adalah Al-Quran. Fabizali kafaliyafrahu. Maka dengan fadlu Islam dan dengan rahmat Al-Quran, maka bergembiralah. Itu sebagai tanda bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menginginkan kepada kita kebaikan dan Allah mengatakan wahwah khairun mimma ya dan dia adalah perkara yang terbaik yang Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kepada hambanya ketika Allah mengumpulkan kepada seorang hamba Islam dan Al-Qur'an, iman dan amal. Dan hadirin sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala melapangkan hati-hati Anda untuk menerima Islam, maka bergembiralah. Itu tanda Allah Subhanahu wa taala menginginkan kepada Anda kebaikan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita faman yuridullahu an yahdiyahu yashrah, qal yashrah qalbahu bil Islam wa manyuridu an yuridullahu yaj'al qalbahu dayikan harajan ka'anna ma yas'adu fis sama' kata Allah Subhanahu wa taala apabila Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kebaikan kepada seorang hamba Ya syrah kalbahu bil Islam maka Allah akan membukakan hatinya untuk menerima semua ajaran-ajaran Islam, semua tuntunan-tuntunan Islam. Karena Islam ini bukan cuma sekadar perintah jamaah Jumat. Islam ini bukan cuma sekadar kewajiban. Islam ini ada kewajiban, ada larangan. Ada perintah, ada larangan. Ada pahala, ada dosa. Itulah Islam. Kebanyakan kita menyangka Islam itu cuma sebatas pahala saja. Kita tidak menyangka bahwa Islam itu juga ada dosa. Kebanyakan di antara kita mengatakan bahwa Islam itu cuma perintah saja, tidak ada larangan. Sehingga banyak yang terjatuh pada perbuatan-perbuatan yang dilarang. Maka hadirin sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu jawaban yang ketiga. Adapun jawaban yang kedua dan yang keempat dan yang kelima, insyaallah kita akan sebutkan secara singkat pada khutbah yang kedua. Barakallahu liwalakum fil quranil karim wa nafa'ani wa iyaakum minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wasamil alim fastafiruh innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillah ya la ihsani wa syukrulahu ala tawfiqi wa amtinani asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la ta'dhiman li sya'ni wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu adaa la ridwani Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid amma ba'd. Yang keempat yang merupakan jawaban dari parte pertanyaan bagaimana kita hidup untuk Islam. Bahawa seorang yang telah menyatakan hidup untuk Islam Maka dia harus mengetahui bahwa hidup ini ada akhirnya, hidup ini ada batasnya. Kadang banyak orang menyangka kita masih bisa hidup lama karena prestasi-prestasi yang kita lakukan, karena kegemilangan-kegemilangan yang telah kita kerjakan. Tapi ketahuilah, ada saatnya dan mungkin dalam seketika. Semua prestasi, semua kegemilangan tersebut akan sirnah. Itulah kehidupan. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang muslim yang telah Allah hadiahkan kepadanya Islam haruslah menjadikan kehidupannya semuanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Apapun rutinitas Anda, apapun pekerjaan Anda anda sebagai seorang mahasiswa, Anda sebagai mahasiswa, Anda sebagai seorang PNS, Anda sebagai apapun kerja Anda, maka jadikan dia sebagai bagian untuk Allah Subhanahu wa taala. Karena Islam, Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ada perintah, ada larangan, ada pahala dan ada dosa. Dan yang terakhir, Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa bagaimana kita hidup untuk Islam? Jawaban yang terakhir atau jawaban yang kelima adalah bahwa seorang yang hidup untuk Islam haruslah mengetahui tentang hakikat daripada perkara-perkara rusak, daripada perkara-perkara jahiliyah. Untuk apa? Untuk dia bisa terhindar dari semua perkara-perkara yang dilarang tersebut. Untuk apa? Untuk bisa dia menjauhi dari semua larangan-larangan tersebut. Untuk apa? Untuk dia tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang tersebut, akhirnya hadirin sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di penghujung khutbah yang mulia ini, marilah kita memperbanyak berselawat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sesungguhnya salah satu hari yang mustajab untuk doa-doa kita diterima, salah satunya adalah hari yang mulia ini, adalah hari Jumat. إن الله وملائكته يصلون <applause> على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وَجَعَلِ الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اننا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزن لفادهن. اللهم اننا نسألك خير المسألة وخر الدؤى وخر النجاح وخر الصواب وخر العلم وخر الامل وخر الحياة وخر الممات. وثبتنا وثاكل الموازينا وحقق ايماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك من الجنة. Allah makfiri lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya uminhum ul amwat in naka koribun da'wat Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanatan wa kina ada benar. Sallallahu ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam, wa akimus salah.